uykuda mesela tuvalete kalkıyorum gece. Klozette uyuyakalıp yere düşmeye başladım ve korkmaya başladım. Bir iki kez kafamı çarptım, dolaba çarptım, dolap kapağını kırdım. Artık evde herkes benimle birlikte korkmaya başladı. Sonra geldiniz. Biz protez yaptık. Neler değişti? İşte bir anda her şey değişti. Evet. Çünkü bir anda ben ertesi gün hayatımda ilk defa hiç durmadan İzmir'e 2,5 saatte gittim. Evet. Yani mola vermeden araç kullandım ki benim bu hayatımda yoktur yani. Hani bunu kimse yaşamadı.